بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله. إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم لئن بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul Azim. Demikian tadi pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang mana tentunya telah dibacakan oleh Al-Fatihah Kakanda Muhsin. Kepada beliau kami haturkan jazakumullahu khairan katsira. Acara selanjutnya yakni pengajian singkat yang mana pada hari ini akan disampaikan langsung oleh yang terhormat Kakanda Ustaz Muhammad Syakir dan zikir nantinya akan dipimpin oleh Ustaz Muhammad Abdul Mansur dan doa kami mohon kesediaan Kakanda Ustaz Haji Suara. Kepada Al-Mukarram Ustaz Muhammad Syakir yang menjawab. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Keluarga besar Bapak Eko, Ibu Eko, saq berep-rep pelungguh tetiang niki hormati, cintai, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keluarga besar almarhum Papuq Arsah yang kami hormati, bapak-bapak, para asatidz, pemuka agama, pemuka masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, hadirin jamaah haul yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring berep-berep syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring berep-berep berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah haul yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah sopoq care pelungguh tetiang niki yaq bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah tahaddus bin ni'am. Yaq ceritaang nikmat-nikmat saq sampun pelungguh tetiang niki tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala perentah pelungguh tetiang adeq saq ceritaang nikmat-nikmat saq sampun icang ojok pelungguh detiang niki. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Maraq nike masih Adinda Ustaz Muhsan, S.Pd.I., tekican nikmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepemahaman eleq Al-Qur'an, kemudian tekican nikmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, suare saq solah, suare saq bagus, maka kewajiban adinda niki adalah yaq sampeang nikmat-nikmat nike, yaq ceritaang nikmat-nikmat nike ojok pelungguh detiang sesuai maraq perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq baruq nike. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Maraq nike masih ayahanda Bapak Eko, ibunda Ibu Eko kance selapuq keluarga besar saq deriki, tekican nikmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bije atau ananda atau adinda Eko, tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mauq pegawean. Maka nikilah tujuan buq pesilaq pelungguh detiang maraq entan saq niki, dalem rangke yaq ceritaang pelungguh detiang niki nikmat saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, saq tetakdiran bije atau adinda Eko nike saq mauq pegawean isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah bagian langan bentuk syukur pelungguh detiang, care pelungguh detiang yaq bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkale pelungguh detiang tekican nikmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh detiang temanikang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq ceritaang nikmat-nikmat saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Adeq tendeq jari panjak Allah Ta'ala saq sombong, adeq tendeq jari panjak Allah Ta'ala saq durhake. Sengaq ndeq mungkin yaq mauq pegawean nike lamun ndeq wah tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq mauq pegawean. Maraq nike lah ruen karunie, ruen rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkale pedas eleq ate pelungguh detiang niki, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari takdiran, saq jari ican buq mauq pegawean nike, maka saq pedas ate pelungguh detiang pandang Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, bahase Al-Qur'an adalah, "La in syakartum la azidannakum," maraq saq sampun tesampeang baruq isiq Adinda Ustaz Mahsan, S.Pd.I. nike. Sai-sai saq bersyukur atas nikmat-nikmat saq sampun tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makne nike, sai-sai saq aten nike meleng, buq pedas eleq aten nike pertolongan, bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq datengan nikmat nike, la azidannakum, pasti entan yaq teromboq malik isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat-nikmat nike. Maraq nike masih sebalik. Wala in kafartum, sai-sai saq kempilen aten atau bute aten sehingge ndeq pedas Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari datengan nikmat-nikmat saq tipaq pelungguh detiang niki, inna azabi lasyadid. Tetu-tetu siksaan teku ye sangat isiq dahsyat, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti pelungguh detiang niki, yaq teparan kehebatan diri, yaq teparan kepinteran diri. Buq mauq anak nike pegawean. Buq ie lupaq bahwa pegawean saq mauq nanak jari nike, ie sampun tetakdiran, ie sampun tetentuang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala 50.000 tahun. Sendeq neman Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaan bumi kance langit dait selapuq isin niki. Nah, lamun tiaq paran kekuatan diriq, kepinter diriq, kemampuan diriq, cepat labaq pelungguh tetiang niki yaq tegelisah, bu ujung-ujung pelungguh tetiang niki yaq tekecewe. Nah, nikilah bu tesuruq senantiase pelungguh tetiang niki peresik ate niki, aden ndeq kempeling, aden ndeq bute, aden tetep pedas jelas ate niki, pandang pertolongan, bantuan saq dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian leq malem saq mangkin niki, ayahanda, Bapak Eko, Ibu Eko, yaq ngerohan atau yaq ngeholan almarhum, almarhumah saq sampun tesebut aran atau pasengan baruq nike siq Adinda Ustaz Safarudin nike. Nike pun karena sopoq kesadaran, sanget isiq sadar. Ndeq mungkin Bapak Eko, Ibu Eko yaq araq lamun ndeq araq inaq amaq atau ibu bapaq. Ndeq mungkin yaq araq ibu bapaq lamun ndeq araq papuq. Ndeq mungkin yaq araq papuq lamun ndeq araq baloq. Sampai seterus ojok atas, ndeq mungkin yaq araq Nabi Allah Adam lamun ndeq araq Allah Ta'ala saq jari ciptaan Nabi Allah Adam. Nah, sehingge siq pedas mele ate saniki, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a," bahwa ndeq naraq yaq ndait isiq manusie nike kecuali napi saq sampun usahe. Perhatian awak pelungguh tetiang leq poton nungkuq sampai poton naeq. Niki salah sopoq karye, niki salah sopoq usahe saq tetakdiran gaweq inaq amaq pelungguh tetiang niki. Sengaq jari bahan saq kadu ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, awak pelungguh tetiang niki adalah setetes aiq saq sugul langan sulbi amaq, setetes aiq saq sugul langan taroib inaq. Maka jarilah awak niki, maka awak niki adalah bagian langan usahe saq tetakdiran gaweq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaq amaq pelungguh tetiang niki, sehingge solah leni yaq gaweq isiq awak niki selalu yaq rasai isiq inaq amaq pelungguh tetiang niki, baik inaq amaq pelungguh tetiang niki masih idup maupun sampun bilin dunie. Nah, kemudian saq terakhir untuk selapuq keluarge Bapak Eko, keluarge Ibu Eko saq masih idup, saq lalo merantau, maupun saq lalo tuntut ilmu. Pengiring bereok-bereok tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq masih idup, pengiring bereok tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, aden tetep tekican kesehatan, keafiatan, tekican rezeki saq lueq, saq halal, saq barokah. Tekican tekun peju leq dalem saq gaweq pesuruq Allah. Jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait aden saq pade tekican mate dalem husnul khatimah. Maraq nike masih keluarge-keluarge saq lalo tuntut ilmu. Aden tekican bae tekun peju leq dalem saq tuntut ilmu. Aden tekican istiqomah leq dalem saq derajat, tekican kekuatan kemampuan leq dalem saq amalan ilmu-ilmu saq mauq lalo tuntut nike. Nah, kemudian untuk selapuq keluarge saq lalo merantau, pengiring tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, aden tetep tekican kesehatan keafiatan, tekican rezeki saq lueq, saq halal, dait saq barokah, tekican telindungi, tepelihara, tejagaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait aden tetep inget ate angen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ican rezeki. Nah, nikilah saq perlu pelungguh tetiang lain yaq khususan endah mangkin selapuq ruen bacaan-bacaan pelungguh tetiang niki, dait utame saq baruq sampun tesebut aran atau pasengan isiq Adinda Ustaz Safarudin nike, almarhum, almarhumah nike, pengiring bereok-bereok tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, aden saq teampuni selapuq dose salaq, tekican rahmat dait nikmat leq dalem kubur. Bu untuk selapuq saq tiang sampun sebut baruq nike, pengiring bereok-bereok khususan bacaan Suratul Fatihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Wantah sampun niki kurang lebih tiang tunas ampura sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.